Reaal. Humanitaar. Majandus. Kus? Sakus. Tallinna äärelinnas. Kuskil vallas. Saku vallas. Millal? Alates tänasest. Millal ma küsisin? Tulevikus. Kes? Tarkurid. Sportlased. Presidendid. Tantsurahvas. Teate, ma näen kedagi justkui meie sarnast siin. Keegi, kes ennustab midagi või teab rohkem mingi pilvedega või vihmaga või põrguga. Midagi sellist ma näen siin kaartides. Elage ilmateade. Tänast rõhkkonda vaadates meil on sajuta. Aga mis juhtus just? Nagu kuu selgest taevast. Meile langes vihm pähe. Ma näen siin vagudes maffiabosse ja palju rikkust. Edvin, maksa võlg ära. Lohepisarad tantsivad koos suurte tantsustaaridega. Everybody get out on the floor. Keegi on justkui vanglas, aga ma ei tea, mille eest. Ilmselgelt on see halbade tantsuliigutuste pärast. Ei, midagi tõsisemat. Äkki Põlva vanglas? Võru. Võru, jah. Ma näen suurt sünnipäeva tähistamist. Ei, aga see magatakse maha. Palju paljeid mehi. Crazy curvy wavy big titties little waist body crazy curvy wavy big titties little waist body yada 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 yada. Kolme kuningriigi kuningannad. Nad on väga targad. Lahke. Südamega. Aktiivsed. Tere armsad 12-ndikud. Nii palju siis ennustustest ja tulevikustaaridest. Nüüd võime pilgu heita sellele, mis on öelda teie armsatel klassijuhatajatel. Mis oli esimene sõna, mõte või reaktsioon, mis tuli teile mõttesse, kui kohtusite selle klassiga esmakordselt? Õnnelik. Mul oli sama, eks ole, esimene kord olla klassijuhataja rollis, eks ole, gümnaasiumi klassis, siis ma olin väga ärevel. Esimene mõte, kui ma neid kõiki nägin, siis ma mõtlesin, et nii armsad ja nii väiksed nummid. Uudishimulikud, tegutsemishimulised, valmis alati harjutama, isegi kannatlikud ja rahumeelsed. Piinlikke momente klassiruumis ja väljaspool. Rootsi reisil tulid mõned ette. Piinlikke momente meil ei olnudki väljaspool klassiruumi, sest ükskõik kuhu me läksime, siis me saime alati kiita selle eest, kui hästi kasvatatud need lapsed on. Nalja sai ikka.
pea iga päev. Erksaim moment või vahejuhtum selle klassiga. Rootsi reisil, kui meil oli pandud kohtumiseks kontrollaeg, et vaadata, kas kõik on laeva peale jõudnud. Ja kui ma siis üle vaatasin, et kas kõik on laeva peale jõudnud, siis oli puudu 4 poissi või oli neid rohkem. Mida tegi klass, jäi rahulikuks, mida tegi Piret, läks paanikasse, hakkas läbi helistama ja siis kui Johan lõpuks unise häälega telefoni vastu võttis ja ütles, et Piret, me oleme ammu laevas, me olime juba kella 3, me magame. Siis oli teistel nalja palju. Lõpuks minul ka. Siis, kui me käisime klassiga enne jõuluaega, eks ole, kohvikus Troikas istumas ja loomulikult 10. klassi jõuluõhtul oli see, et kui me jälle istusime koos ja Jens Erik oli meil jõuluvana. Ma ei tea, kas sellest ongi nagu ilus rääkida, aga et kui me läksime Lätti Livu veeparki hommikul kell 7 Sakust väljudes, ühesõnaga kui midagi sai sellel päeval viltu minna, siis see viltu läks. Et see algas juba hommikul sellega, et ühel kodanikul oli dokument aegunud, kes ei saanud kaasa tulla. Esimeses piiripunktis kaotas või varastati ühel kodanikul rahakott, kus oli dokument ja kogu raha. Enne kui me jõudsime Livu veepargis basseini minna, murdis üks kodanik varbaluu, kellega mindi haiglasse ja läks vaevu mööda pool tundi, kui mind kutsuti traumapunkti, kus üks kodanik oli kukkunud ja pea ära löönud. Tagantjärele kõige naljakam oli situatsioon, kui 2 noormest läksid tülli ühe bluusi pärast. Oli Soomes esinemishommik ja tuli selga panna rahvariided. Ja mõlemad noormehed väitsid, et just üks bluus on paarist nende oma. 2 bluusi oli täiesti olemas, aga miskipärast taheti seda ühte. Proovisin olukorda lahendada, no ei olnud väga veenev. Ja ütlesin siis, et no mis siis ikka tuleb minna õue ja kakelda, kes jääb peale, saab bluusi valida. Meiega oli aga kaasas ühe poisi ema, kes vaatas mind väga üllatunud ja kuidagi ta selle olukorra lahendas. Kes sellest klassist tekitas teile kõige rohkem halle juuksekarvu ehk kes oli kõige rohkem krutskeid täis tegelane? Mul ei ole halle juuksekarvu. Ma olen loomulik blondiin. No, õppevõlgade tagaajamine tekiski mulle kõige rohkem halleid juukseid. Siseringi nali. Hashtag ja ambuudne. Kõige naljakam juhtum oli see, kui meie jälle 10. klassi lõpus jõudsime, läksime Sankt-Peterburi õppereisile, jõudsime tollipunktile ja siis, kui oli vaja kõikidel välja tulla bussist, siis tolliametnik tuli bussi sisse ja nägi, kuidas üks noor mees meie klassis Mark Kaspar magas tooli istudes ja ei kuulnud, kuidas tolliametnik küsis, et пожалуйста, выйдите, пожалуйста, выходите, et где ваш паспорт. Ja siis Hugo, tema naaber, kes istus tema kõrvuti, hakkas teda taga ajama, torkama käega, et davai ruttu, tõuse üles, torka üles, et vaata, kes siin seisab. Vot see oli kõige naljakam juhtum. Tundus, et üks neiu sai aru, et vist seekord libiseb klassivanema koht tema käest, kui ta tõi välja oma viimase trumbi. Ja see oli, kui teda valitakse, tuleb klassi päris jõuluvana, kes toob mitte kommi, vaid kingitusi. Ta osutus valituks ja jõuluvana tuli, kes tõigi meile kingitusi, euronänni ei olnud kommid.
kõige suurem üllatus, mis antud klass on teile valmistanud? Neid on 3 aasta jooksul olnud päris mitmeid. Hästi toredaid. Tihti seotud minu sünnipäevaga. Ühel korral õnnestus teil tõesti ikkagi teha nii, et ma ikka, no tegelikult ilmselt isegi mitmel korral. Ega ma ei eeldanud, ega ei oodanud, ega ei arvanud, aga see üks laul võttis mind küll jalgadest nõrgaks, kui te ühel aastal laulsite. Ja üllatusi, ilusaid hetki on palju olnud, jõuluõhtusöögid ja koos teatris ja kinos käimised ja kohvikus käimised nendega, kes julgesid tulla klassijuhatajaga kohvikusse. Et hästi armsaid hetki on olnud palju. Väga suur üllatus oli siis, kui meie saime kokku klassijuhataja tunnis peale Sankt-Peterburi reisi. See oli enne õppeaasta lõppu ja meie palju jagasime peale tundi oma muljeid, eks ole, et kuidas meil õnnestus see reis, mis muljesid nad said. Ja tõesti ma nägin, kui säravad silmad nendel on, et kuidas nad ei tahtnud ära minna koju ja me muudkui rääkisime. Minu käes on siin film, mida te õpetajale sünnipäevaks tegite. Igal aastal, kui mul õigemini on uus klass, siis ma ikka näitan seda filmi. Mis on teie esimene mõte või sõna, mis seostub teil selle klassiga praegu? Õnnelik. Intelligentsed härrad ja preilid. Soojus. Mul on nagu hästi sellised soojad tunded selle klassi vastu, sest ma olin nendega 6 aastat. See oli hästi pikk aeg ja see oli hästi tore aeg. Ma tahaks teile lõpetuseks öelda. Ainus, mille poole elus püüelda, on olla õnnelik. Soovin, et teil oleks oskust olla õnnelik ja osata saada õnnelikuks. Hoian teile pöört. Kallid lõpetajad, keskendun täna oma tervituses reaalklassi õpilastele, kuna teiega olen gümnaasiumi ajal kõige lähemalt kokku puutunud. Mõnda teist tean juba alates 5. klassist, mõnega tutvusime 10. või 11. klassis. Meenutades ühiselt koos veedetud aastaid, meenub kuhjaga toredaid mälestusi. Näiteks, kuidas te panite sel aastal Zoomi videotunnis minu sünnipäeval taustapildiks sünnipäeva tervitused. Kuidas te jaanuaris ehitasite klassi akna taha lumememm Konstantini, kes sai populaarseks nii õpilaste kui ka õpetajate seas. Kuidas külastasime eelmisel kevadel Tammsaare muuseumit, mille järel tõdesite, et ka kirjandusmuuseumis võib huvitav olla. Ühiste väljasõitudena meenuvad ka Stockholmi reis, teatrikülastused, jõuluõhtusöögid, talvised uisutamised, bowlingu mängimine, elamusgolf, Eesti Kunstimuuseumi ja Eesti Rahvamuuseumi külastus. Tahan täna välja tuua igaühe kohta mõne iseloomustava lause. Laura, Anette ja Liis on õpilased, kelle peale võib üritusi korraldades alati kindel olla. Isegi siis, kui õpetajate päeva eel selgub kell 9 õhtul, et 3. klassi õpilastele on järgmiseks päevaks vaja 2 saatjat, suutsime leida kiire lahenduse. Tarvo ja Triinu ei ole kordagi tundidesse hilinenud. Sander, Silver ja Lars on sel õppeaastal tundidest kõige vähem puudunud. Meie klassi kõige võimekam viimase hetke tegutseja on Glenn, kes suutis 1 nädalaga 2. perioodi kursuse hinded vähemalt rahuldavale tulemusele saada. Suurim peoloom on ilmselt Patrik, kes teatas mulle ühel koolipäeval, et kaotas nädalavahetusel peol oma õpilaspileti ära. Meie klassi suurim IT-meister on Nikolai, kes on juba kooli ajal programmeerijana tööd teinud. Eleonora ja Robin on klassi suurimad videomängude fännid.
meie klassi tulevane tüürimees on Ian, kes on juba Mereakadeemia sisseastumistestid sooritanud. Klassi parim jalgpallur on Ralf, kelle puhul 11. klassis unustasid osa õpetajad ilmselt ära, et ka Ralf meie klassi nimekirja kuulub. Klassi parim sulgpallimängur on Targo, kes osales sel aastal sulgpalli Eesti meistrivõistlustel. Klassi parim klaverimängija on Daniil, kelle varjatud Anne avaldus väga eredalt õpetajate päeva aktusel. Klassi parim laulja on Eva-Liisa, kelle laulu häält võibki kuulama jääda. Klassi parim luuletuste kirjutaja on Kristiina, kelle luuletused on alati väga sügavamõttelised. Klassi suurim kokandushuviline on Adeliina, kelle koogid on alati imemaitsvad. Klassi suurimad looduses matkajad on Merilin ja Marleen, kellele meeldib nädalavahetustel matkaradasid külastada. Elisabeth ja Elisabeth julgevad alati oma arvamust avaldada. Nemad juba elus hätta ei jää. Minu jaoks olete te esimene gümnaasiumiklass klassijuhatajana. Olen teile väga tänulik nende ühiste hetkede eest. Olete väga eriline klass. Jään higatsema teie head huumorit, abivalmidust ja heasüdamlikkust. Soovin teile kõigi unistuste täitumist. Pidage meeles, et igaüks teist on ise oma elu kunstnik. Värvige oma elu täpselt nii värvikirevaks, et oleksite õnnelik ja rahulolev. Aitäh, et olete olemas. Suur aitäh klassijuhatajatele. Järgmiseks võtab sõna meie armastatud koolidirektor Taavi Vilba. Head abituriendid, me oleme harjunud, et meie kooli õppehooned on igapäevaselt õpilastes pungil. Koridorides on kuulda teie naeru, sagimist ja juttu. Ma usun, et te nõustute minuga, et ükski koolimaja ei tohiks olla nii tühi, nagu nad praegusel hetkel tegelikult on. Ja paratamatult tekib selline déjà vu tunne, sest eelmise aasta 12. klassi lõpukell toimus kahjuks täpselt samamoodi virtuaalselt nagu ka teil. Aga ma loodan, et juba järgmisel aastal oleme tagasi saanud meie jaoks tuttava normaalsuse. Suurem osa teist tänastest gümnaasiumi lõpetajatest on 12 aasta jooksul saanud õppida meie kõigis 3 õppehoones. Ning ma arvan, et erinevates õppekeskkondades kasvamine on kindlasti omaette väärtus ning on teie arengule üht-teist positiivset kaasa andnud. Nende aastatega Saku gümnaasiumis on mul olnud võimalus teid natuke tundma õppida ja koos teiega ka kasvada. Saan öelda seda, et ilmselgelt olete nende aastatega väga palju muutunud. Olete 12 aastaga saanud täiskasvanuteks. Teil on tekkinud oma huvid ja valdkonnad, millega oma tulevane elu siduda. Teie arenguga on ka maailm meie ümber väga palju muutunud. Kui te oma kooliteed alustasite, siis päris igalühel näiteks oma isikliku mobiiltelefoni veel polnud. Facebook oli alles arenemisjärgus, Instagram oli kohe tulemas ja TikTokist polnud keegi veel mitte midagi kuulnudki. Põhikooli majas oli puudu algklasside korpus ja uut spordikeskus polnud veel olemaski. Maailm oli tol ajal tegelikult ka suures majanduskriisis. Toona oli elu väga kiire, kuid tänapäeval see tempo kindlasti on kasvanud. Igas mõttes on kindlasti tugevnenud konkurents, aga tugev konkurents ja väike võistlusmoment ongi see, mis edasi viib. Kooli lõpp on teil ka ukse taga ja täiskasvanuks saamisega ja kooli lõpetamisega olete kindlasti hakanud tundma ühiskonna survet. Tüüpiline peale gümnaasiumi lõpetamiskohe minna ülikooli, siis panustada töökarjäärile, kodulaen, pere, lapsed ja ongi elu valmis. Kuid omalt poolt kogemust edasi andes, siis eelpool mainitu on tegelikult kõik väga oluline. Ja need etapid on minu arvates väga tähtis läbi käia. Aga minu arvates see pole tähtis, millal ja mida te teete. Inimesed on erinevad ja igal olulisel asjal on teie jaoks oma aeg. Pange endale paika oma eesmärgid ja sihid, mida te soovite järgmiste aastate või ka aastakümnete jooksul ära teha. Tähtis on see, et meil igal ühel on nii-öelda oma kell. Tehke asju selle kella järgi. Ja viige ellu oma unistused teie jaoks õigel ajal. Head abituriendid, te olete juba praegu kangelased, sest sellistes oludes on ülimalt keeruline lõpueksamiteks valmistuda. Soovin teile eksamiteks edu. Kohe on saabumas ka teie teekonna lõpp Saku gümnaasiumis.
ehk etapp, kus te saate otsustada, mida te oma eluga peale hakkate. Te saate valida oma suuna ja oma tee. Vaatamata sellele, et juba paari kuu pärast lähete Saku gümnaasiumist lendu, siis kindlasti ärge unustage oma klassikaaslaseid, õpetajaid ning ärge unustage oma kooli. Ma tänan teid. Aitäh meie armsale direktorile. Nüüd on aeg välja kuulutada teie lennu kõige suuremad tegijad ning tunnustada teid Oscaritega. Tere tulemast tagasi! Nüüd on aeg välja kuulutada selleaastased Oscarid. 12-mendikud on oma lennukaaslaste poolt hääled andnud ning nüüd on aeg kuulutada välja võitjad. Esimene kategooria. Kes on teie lennu kõige suurem hilineja? Ja võitja on Glen Gert Korjus. Teine kategooria. Kes on teie lennu kõige suurem suunamudija? Ja võitja on Liis Rehemaa. Kes on oma heade hinnete ja imelise käitumisega teile suurimaks eeskujuks? Võitja on Elisabeth Raig. Kes on teie lennust õpetajate lemmik? Ja võitja on Kris Andreas Loog. Kuidas oli nii intsu on nagu? Kes on teie lennu kõige suurem moeikoon? Kõige suurem moeikoon on Rika Simone Kostla. Selle lennu kõige suurem muusikatäht on? Ja selle saame teada kohe peale pausi. Igatahes me mõtlesime uue sõna, mis koosneb njämm ja rämmar ja see on njämmar! Tere! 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 Mina olen Ralf. Mina olen Mõned. Mina olen Osa. Meil on uus kanal, mis meie nimi on? Fail Studio. Jah, et me teeme igast videosi. Joosep räägib. Xboxi mängukonsoolide nagu näiteks Wii ja arvuti omasid kindlasti kõige uuematest mängudest. Siis teeme ka endast. Jah, igast lahedaid videosi. Meil muud vist midagi rääkida ei ole ja kindlasti kommenteerige sinna YouTube, või noh, kommenteerige lihtsalt, et mida te soovite näha, mis videosi me teeks ja nii edasi. Et siis jah, et meil on uus kanal ja like, subscribe ja comment ja mida me teeme ja head aega! Tere tulemast tagasi! Selle lennu kõige suurem muusikatäht on Edvin Kabanen. Kes on teie lennu kõige suurem drama queen? No, nad vastasid, et Elisabeth Raig. Kes nakatab sind kõige tihedamini oma positiivse suhtumisega? Anna-Liisa Murre. Meie täna ellu ei jää! Kes on 43. lennu kõige suurem peoloom? Volli Soasepp. Kes on selle lennu kõige suurem sportlane? Selleks on Ralf Sander Suvinem. Ning viimane kategooria. Kes on teie lennu kõige suurem IT-meister?
Nikolai Otšinnikov. Sellega on Oskarid lõppenud. Nüüd kuuleme, mida on öelda esimeste klasside tibudel ja aineõpetajatel. Kooliõpikutes on kirjas, et mitokondrid, rakkude sees töötavad pisikesed energiageneraatorid, on kõik pärit meie emalt, mitte aga isalt. Nüüd aga on Ameerika arstiteadlased tuvastanud ligi 20 inimest, kes on mitokondreid saanud mõlemalt vanemalt. Kas sulle meenub esimene koolipäev, kui tulid kooli, lilled väikeses käes? Nii suur ja uhke koolimaja näis ning peasest saginast sul ringi käis. Nii nagu ikka sügiskuul, siis puudel lehti sõsis tuul ja klassiaken oli vihmast märg. Sa seisid nõnda pisike ja arv. Kas tunned ennast ära temas veel, nüüd, kui kaua oled käinud kooliteed? Kui oled avanud nii palju kooliost, et selleks vahel päris puudus lust. Mis iga ukse taga on nüüd teada? Kuid ühte mälestust sa kalliks pea, kui olid esimesel kooliteel ja seisid kooliukse taga veel. Kui oleme väiksed, tahame olla suured. Kui oleme suured, tahame olla väiksed. Missugused oleme meie 12. klassis? Mina oskan hästi korvpalli mängida. Ma aitaksin inimesi ja oleksin heatahtlik. Ma arvan, et ma olen õnnelik, et saan kooli ära lõpetada. Kindlasti oleme suured ja targad, nagu praegused lõpetajad. Soovime teile edukaid eksameid ja toredaid ülikooliaastaid. Kallis 12. klass. Ma soovin teile enesekindlust, vastupidavust ja otsustusjulgust. Järgige oma unistusi, soove ja püüdlusi ning arendage, kasvatage oma julgust. Usuge endasse ja enda võimetesse, kuna igaüks teist on tähtis ja eriline. Igaüks teist on seda väärt, et olla edukas ja õnnelik. Kallid 12-ndikud, soovin teile ilusat lõpupeo ilma, et te saaksite oma unistuste töö. Ja ärge unustage oma lähedasi ja kalleid sõpru. Soovin teile häid mõtteid, häid valikuid, õigeid mõtteid, õigeid valikuid, kõrget lendu. Head suve algust ja toredaid väljakutseid. Ka mina usun, et sinu teekond on sinu ja ainult sinu teekond. Teised võivad seda käia koos sinuga, kuid nad ei saa seda käia sinu eest. Olgu muusika sinu parim sõber sel teekonnal. Ma soovin, et oleksite kõik õnnelikud. Tere, kallid 12. klassid. Soovin teile palju julgust tulevaseks eluks. Olge siis hakkajad, katsetage, leidke oma tee, ärge kartke eksida, sest iga kogemus on midagi, mis annab teile juurde ning kujundab teist need inimesed, kes te kunagi olete. Palju edu! Kallid lõpetajad, ma soovin teile head kooli lõpetamist ja head ülikoolielu ning ärge unustage oma kooliaegseid sõpru ja oma väikseid õdesid vendi, kellega mängida. Kool saab läbi ja nüüd on küsimus, et mis edasi. Alati on mõistlik ju pöörduda teaduse poole ehk annab teadus vastuse sellele küsimusele. Ja füüsikas esmalt meenuvad kohe Newtoni 3 seadust. Vanimad füüsika
seadused üldse. Ja need on kõik siis seotud liikumisega, et äkki saab sealt mingisugust abi. Newtoni esimene seadus räägib sellest, et kui keha liigub, siis ta püüab liikumist jätkata ja kui ta seisab, siis säilitab ka seda paigalseisu. Siit siis mõte, et ärge seiske paigal, liikuge ja siis on teil ka lihtsam edasi minna. Teine seadus räägib sellest, et iga liikumine ja tema kiirus on määratud sellega, kui suure jõuga teda liikuma pannakse. Siit siis lihtne järeldus, et kui ta lükkad, nõnda läheb. Ehk siis igaüks on oma õnnesepp. Kõik on sinu kätes. Kolmas seadus ütleb, et üks keha mõjutab teist täpselt sama suure jõuga kui teine esimest. See tähendab seda, et igale jõule on vastumõju, kuidas küla koerale, nõnda koer külale. Ehk ärge tehke seda teistele, mida te endale ei soovi. Nende Newtoni 3 seadusega saab suuna täiesti kätte. Nii et jõudu ja edu, jõudu ja energiat. Tere gümnasistid, õppige edasi, siis saate laheda töö. Armsad noored, ma tänan teid nende töiste, pingeliste, rõõmsate, meeleolukate, värvikate, vahel naljakate hetkede eest, mida kogesin teid õpetades. Ma soovin teile, et te eesseisvatel eksamitel püstitaksite oma isiklikke rekordeid ja et te naudiksite seda suurt õnnetunnet käesoleval teie elu kõige ilusamal kevadel. Hea lõpetaja, astu kindlameelselt oma unistuste poole. Armas 12 klass. Nüüd alles elu algab. Nautige seda. Hoidke oma pea selge. Ärge unustage oma sõpru. Ja teadke, et elu on elada palju kergem nii, kui su tass on pool täis, mitte pool tühi. Ägedat lendu! Move to different states. Oh, and I'm afraid that's just the way the world works. It ain't funny, it ain't pretty, it ain't sweet. Oh, and I'm afraid that's just the way the world works. But I think that it could work for you and me. Just wait and see. It's not the end of the story. Now it's on to the sequel. About me and my friend. Both our parents were evil, so we both made a bet. If we worked and we saved, we could both run away and we'd have a better life. And I was right. I wonder if she's alright. Oh, and I'm afraid that's just the way the world works. It ain't funny, it ain't pretty, it ain't sweet. Oh, and I'm afraid that's just the way the world works. But I think that it could work for you and me. Just wait and see.
not the end of the story. Okay. And the movie's always running in my head. All the people, all the lovers, all my friends. And I hope that they all get their happy end. In the end. Oh, and I'm afraid that's just the way the world works. It ain't funny, it ain't pretty, it ain't sweet. Oh, and I'm afraid that's just the way the world works. But I think that it could work for you and me. Just wait and see. It's not the end of the story. Suuremate kohustuste kõrvalt jääb teil nüüd vähem aega pidutsemiseks. Ja kõik peod ilma teeta on palju mustvalgemad. Jääme teid igatsema. Kallid lõpetajad, jääme igatsema teie lahedaid trikke, noobe kukkumusi ning loomulikult kangsi häälitsusi. Jääme teid siia sakupinkidele igatsema. Iga mängi. Olete oodatud staadionile tagasi. Me jääme alati igatsema neid pidusid Vollihuudis. Jääme teid siia välijõusaali igatsema. Kallid lõpetajad, me jääme teie karjääriäärseid istumisi ja liivasid Instastoorisid igatsema. Kallid Uku ja Oliver ja Lars, et jääme igatsema teie toredaid nalju trennis ja teie halbu viskeid. Head sportlase karjääri. Üksi ikka päris mängida ei saa. Nii et kallid lõpetajad, ootame teid siia võrguplatsile tagasi. Nii meie kui ka sööklatädid jäävad teid küll igatsema, aga olgem ausad, kes ütleks ära lühematest söögijärjekordadest? Kõik.